ลับมาแล้วครับผมกลับมาแล้วครับสวัสดีทุกท่านฮะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสนุกดีครับเราอยู่กันในอลันเวกครับกับพาร์ทที่2ฮะหลังจากที่พาร์ทแรกผ่านไปแล้วนะครับกับบทฝันร้ายฮะตอนนี้เราก็จะดำเนินเนื้อเรื่องในบทที่2กันต่อครับเหมือนว่าเมื่อท้ายของครั้งที่แล้วครับจะขึ้นชื่อบทมาแล้วครับว่าบทที่2ครอบงำครับเดี๋ยวไปดูครับว่ามันจะมีเรื่องราวอะไรยังไงกันบ้างฮะแหมเนื้อเรื่องเนี่ยมันช่างดีจริงๆครับไปลุยกันต่อเลยครับ Honey, I'm home. Back here, sweetie. How was it? Worst weather I've ever seen. You should put some coffee on. It'll warm you up. อันนี้รู้สึกว่าจะย้อนกลับไปเมื่อ3 ปีหรือ5 ปีผมจำไม่ได้ครับนะเดี๋ยวครับขอโอเคจะพยายามไม่สะบัดเมาส์เร็วครับเพราะว่าโอ้ถ้วยกาแฟผมเห็นแล้วเปิดเครื่องทำกาแฟงั้นก็ไปกันครับชิวๆอลันเวฟผู้เป็นนักเขียนชื่อดังมันต้องมีอะไรเกี่ยวกับตอนนี้ผมเริ่มคาดเดาเรื่องราวอะไรต่างๆว่ามันต้องมีการสูญเสียครับอาจจะภรรยาเสียชีวิตไปแล้วหรือเปล่าหรืออะไรยังไงแล้วก็มีเรื่องHey handsome, this is gonna be a long night, but these shots are turning out great. I guess you're gonna need that coffee then. I'll go put it on. โอเคแล้วก็อะไรสักอย่างเก็บนี่ก่อนครับเห็นของไม่ได้ต้องวิ่งใส่เปิดเครื่องทำกาแฟฮะอลันเวกและอาจจะเกี่ยวกับสุขภาพจิตเราก็เลยนั่นนี่นู่นผมจะพยายามไม่สะบัดเมาส์เร็วครับเครื่องทำกาแฟอันนี้ห้องทำงานเราแล้วต้องมีเกี่ยวกับอุบัติเหตุต้องมีอะไรหลายๆอย่างอันนี้ก็คือน่าจะเป็นห้องทำงานอีก1 ห้องขอไปดูหน่อยต้นฉบับอ่านเลยต้นฉบับจะบอกใบ้โอ้งั้นแสดงว่าบทที่1เนี่ยเราเก็บต้นฉบับมาไม่ครบนะครับโอเค It's true what they say about the fall and the sudden stop at the end. I'd lain here in the snow while the lurid chain of scenes that had led me here kept playing in my head. A rerun of my own private snuff movie, a memory of my corpse, alone at my own wake, thinking in metaphors again. The femme fatale was gone. Only a sour taste remained of the kiss that killed me. ผู้หญิงอันตรายได้จากไปเหลือไว้เพียงรสเปรี้ยวของรอยจุมพิษที่ฆ่าฉันอะไรยังไงอีกอันนึงมีอีกอันนึงจุดจบที่คาดไม่ถึงมันมี1 กับ 2 This was a late goodbye. 13 years after I'd gotten my revenge, it had finally caught up with me. It had been a long time to bear the pain. My blood painted the snow red. A gruesome slushy dissolved all the scattered painkillers and leisurely dripped down to the sewer, mingling with the bile of the city, becoming one with it. I can see them now, my wife and my baby. Honey, I'm home. มันตีมต้นฉบับมีปืนนี่คือหนังสือของเราฮะเป็นนิยายโอเคผมจะพยายามไม่สะบัดเมาส์เร็วเกินไปครับมันห้องสุดท้ายแล้วแหละมันห้องนอนแล้วมีวิทยุห้องน้ำมียาตรวจดูห้องอาบน้ำไม่มีอะไรครับอย่าหมุนเมาส์เร็วเกินไปนี่มันห้องนอนเนี่ย โ
ดูหน่อยสิ The continuing freezing rain and heavy snowfall have necessitated a winter storm warning in the entire tri-state area. People are advised to stay indoors as many roadways are already closed, and city officials are not expecting snow crews to keep up with the weather. We're now on the third day of the blizzard, and the weather is not expected to clear up anytime soon. หิมะถล่มตกหนักมา3 วันแล้วครับ แล้วก็ในวิทยุบอกว่าให้เรานั้นอยู่ในอาคารห้องเก็บของไม่มีอะไรเฟรมเรทโอเคเข้าครัวไปเดินสำรวจหมดแล้วนะคงไม่มีแล้วนะเห็นแค่ทางกาแฟแล้วครับแต่ว่าขอส้นหน่อยล็อกไปถ้างั้นเข้าครัวกันดีกว่าทำกาแฟเครื่องทำกาแฟ ขอไปครับ Coffee's on. Great, thanks. I'll need it if I'm gonna finish this by tomorrow. Oh, hey, I just finished those cover mock-ups. They're on your desk. Tell me what you think. No kidding. I didn't think you'd get them done this quickly. On occasion, I can perform all sorts of miracles, my dear. Oh, really? Well, you seemed to think so last night. อ๋อต้องกลับไปดูที่หนังสือที่ปกเหมือนเดิมเมื่อสักครู่นี้ฮะปึ๊บอยู่นี่ These look really good. Oh, sure, until Barry gets his hands on them. Which, by the way, will happen over my dead body. The last time was the last time. Oh, and speaking of Barry, he called. Alan! โอ้ Alan, ไปมาแล้ว please check the fuse box. I'm right here. I'm on it, honey. Please hurry. แฟนเราเป็นกลัวความมืดครับ Honey, it's a power outage. I've got the flashlight. Okay. Hi. You okay? I'm sorry. It just really spooked me. Don't worry. We'll just break out the candles. I know it's stupid, but it's just... Especially when I'm not prepared for it, you know? It gets to me. I love you. Tell me a story, writer. Okay. I used to have these nightmares when I was a kid. The dark really spooked me, too. When it got really bad, my mom gave me this old light switch. She called it the clicker. The clicker, huh? Yeah. If I ever got scared of the dark, I could just flip the switch and a magic light would scare the monsters away. Oh, sure. Here it is. Alan. Maybe it'll help you, too. Yeah, nice story, writer boy. You made that up right now, didn't you? No. Seriously. I love you, even if you are a liar. Thanks for this. ตอนนี้คือผมแอบคิดว่าหรือว่าไอ้อลันเวกนี่แต่จะไม่มีภรรยาจริงๆเป็นแบบแฟนในจินตนาการหรือเปล่า ผมไม่รู้ตอนนี้คือผมคิดไปต่างๆนานาเลยครับปัจจุบันโอเค How do you feel, Mr. Wake? Any nausea, disorientation, anything like that? Mr. Wake, how are you feeling? I'm okay. My head's fine. I had to lie about my headache and memory loss. He'd send me to a hospital for tests. I couldn't leave without Alice. Very well.
I don't think you have a concussion, but you've obviously been through quite a shock. You should take it easy for a couple of days. Thanks. มันต้อง Well มี then, ประ Mr. เด็น Wick, we're done here. If the pain gets any worse or you experience any other symptoms, you should come see me. I'll let you get on with it then. Sarah, Sheriff Breaker, is waiting for you. She's very good at her job. I'm sure she can locate your wife in no time. Doc Nelson was the image of a small-town doctor. Sheriff Breaker had called him to the station to take a look at the cut in my head. โอเคฮะมันมีประเด็นโอเค I'm sorry you had to cut your morning fishing short for this, Doc. Oh, she's a beauty, ain't she? Not the biggest I ever caught, if you can believe that coming from an old fisherman like me, but she's right up there. Now, she's a largemouth bass, which is what you're after if you prefer a lure. Now, if you want either trout or salmon, on the other hand, then it's fly fishing for you. You a fishing man, Mr. Wake? Oh, doesn't really matter, I suppose. But it can be very relaxing out there. You can't get me off the water this time of year. Closest thing to heaven. I'll take your word for it, Doc. โอเคแต่ต้อ I ง believe จำ you'll เอาไว้ find the sheriff in her office. Just go down the corridor. คุยกับซาร่า นี่แผนที่แผนที่ You're good to go, Mr. Wake. Sarah's probably waiting for a chance to talk to you. โอเคนายอำเภอชื่อซาร่าแม่มันชื่อขอส้นอ๋อนี่คือสถานีส้นหน่อยขอดูอะไรหน่อยแหมโอเคไปครับอย่าสะบัดเมาส์เร็วเกินไปเนื่องจากเฟรมเรทของตัวเกมมันน้อยมากครับ Thank you for testing the lights, Miss Weaver. Everything seems to be fine. I don't have the luxury of being complacent, Deputy Grant. The bulbs will need changing soon. You can't change them in the dark. I'll be sure to take care of it, Miss Weaver. Have a nice day now. Very good. I'll come back later on to remind you, just in case. คุยกับซาร่าในอำเภอแต่ว่าขอส้นหน่อยแล้วกันโอเคอ่านบุคคลสูญหาย1 2 3ไปแคมปิ้งค้างคืนไม่สามารถติดต่อได้หากพบเห็นโอเคหายตัวไปเมื่อปี 2007 ชอบชนะการแข่งขันมีอยู่2อันที่อ่านได้ใช่ไหมโอเคไม่มีอะไรละเราทะเลถลายสักพักนึงละไปพบนายอำเภอดีกว่า Come in, Mr. Wake. Your phone's on the desk. The battery was dead. It's charged now. แป๊บหนึ่งนี่ผมข้ามบทไปเลยเนี่ยผมนึกว่านายอำเภออยู่ตรงนี้ Mr. Wake, the sheriff is waiting for you in her office down the corridor. That was Cynthia Weaver. I guess you can call her the town eccentric. She used to be the editor of the local newspaper, but she's focused on, other things these days. She'd fit right in where I come from. As you can see, she's a little obsessed with maintaining the light bulbs of the whole town, refuses to step on shadows, things like that. Back in her day, she wrote about all sorts of weird things in the paper. Bright Falls has a colorful history. Of course, what small town hasn't? คือผู้หญิงคนเมื่อสักครู่นี้
sheriff wants to see you in her office, Mr. Wake. ได้ขอซนหน่อยนี่ไงมันต้องซนเนี่ยไม่ซนก็ไม่เจอของอย่างนี้สิลิดเห็นเงามืด Alice looked through the viewfinder, lining up the shot. Cauldron Lake was breathtaking. Something caught her eye. A figure standing in the shadows behind the cabin, like a thin woman in a black dress. She lowered the camera and looked again. No one there. Just a collection of bushes that looked vaguely human-shaped. She shook her head and laughed. Yeah, it's Mulligan here. I'm at Stucky's gas station with Thornton. There's no sign of him. Over. Wait. Yeah, this is Thornton. Look, we've located the parade float. It's here. That's some good news, right? Stucky was supposed to be driving it at the rehearsals today. Over. Oh, give me that. Mulligan here. Looks like someone really thrashed the garage. Over. Okay, roger that, guys. Keep looking for Stucky. Jane's out. โอเคตามหาหมาต่อแล้วก็เจ้าของปั๊มน้ำมันหายไปทุกอย่างมันมีประเด็นโอเคห้องนี้ล็อก Sheriff Breaker is waiting for you down the corridor in her office. ครับขออนุญาตซนหน่อยครับขออนุญาตซนหน่อยไปหานายอำเภอแล้วโอ้อ่านหน่อยอ่านไม่ได้ไปหานายอำเภอช้ามาสักพักหนึ่งแล้วครับ Your phone, Mr. Wake? ขอโทษที่ทำให้รอฮะ Have you started looking for my wife yet? My men are already on it. Now, can you tell me what happened? I'm not sure. I can't remember. We were arguing. I walked out of the cabin. The cabin on Cauldron Lake? How did you end up at Stucky's gas station? I wanted to tell her what had happened last night, but I couldn't. She'd lock me up. Excuse me. I need to take this. Hello? Alice, please help me. Alice? Stop talking to the law. You'll do exactly what I say if you ever want to see your wife again. Who is this? Go to the back lot. There's a hole in the fence on the left. Look inside the junker. I left a little something there to convince you we're all on the same page here. After you ditch the cops, you're gonna meet me in Elderwood National Park. There's a spot called Lover's Peak. Midnight. Don't do nothing stupid, pal. We're watching you. ตอนนี้คือผมคาดเดาพล็อตเรื่องมันนั้น มันต้องอะไรสักอย่างอาจจะเป็นเรื่องที่อยู่ในหัวของเวฟเนี่ยครับโอเคแล้วมันก็มาปฏิปต่อแต่งเรื่องขึ้นมาโอ้ต้องไปครับไม่ต้องคิด Mr. Wake, can I help you with anything? I need to get some air. The sheriff said I could go out back. Of course, Mr. Wake. You can get there through the cell corridor. Just don't mind Walter in there. He's one of our regulars. I thought he quit drinking for good. Oh, no such luck. He went on a bender and beat Danny pretty badly. He started shouting like that the moment he woke up. ขอเพือกหน่อย You can get to the back lot through that door and down the corridor, Mr. Wake. Thanks. โอเคก็คือต่อไปเราไม่ต้องเล่นออกนอกบทก็ได้คือสุดท้ายเดี๋ยวมันก็คือมันจะชี้นำทางเรามาหาพวกของนั่นนี่นู่นเองฮะห้องขัง They don't understand. They won't listen to me. I need it to be bright in here. เปิดไฟเหรอสวิตช์ไฟอยู่นะโอเคเดี๋ยวเปิดให้ Thank you, man. Thank you. Hey, you're all right. You're a good guy. Don't let anybody tell you different. You know, I shouldn't even be in here. The cops, they got it all wrong. See, sure, I beat him up, but I wasn't drunk. I mean, I wasn't drunk at the time.
I only got drunk afterward. โอ้เฟรมเรทล่วงมาแล้วของใหม่ In spite of its human mask, to describe the dark presence as intelligent would have implied human qualities on something decidedly inhuman. Nonetheless, it found the one spot in the diner that was dark enough. Some light spilled into the corridor, ravaging it. But it took the pain. Horrible as it was, the writer would soon fix that. He would be coming to the one place where it still had power. น่าติดตามจริงๆครับไปอย่าสะบัดเมาส์เร็วครับเดี๋ยวเวียนหัวโอเคไปที่ลานจอดรถด้านหลัง The early morning light hurt my eyes and made my head ache. The man on the phone had said, "Go through the fence on the left." ไปที่ตรวจดูซากรถใช่ไหมโอเคเราเดินไปตามตัวเกมที่บอกแล้วกันเป็นเกมเส้นตรงไม่ต้องทะเลทลายครับ The caller had told me to find a hole in the fence behind the police station. There was something for me in an abandoned car. ซากรถล่ะที่ดูมีอะไรให้เราฟังบ้าง Well, folks, it's been another long night, and it's about time for me to sign off for a while. God knows I need my beauty sleep. Just one more item before I go. It's been a busy night for the sheriff's department. We've had a few broken windows, even a report of shots fired on Main Street. Deputies Mulligan and Thornton had to deal with two intoxicated young men who were celebrating the completion of their Deer Fest float. Now, folks, we get this every year. I know it's exciting, the big day's almost here, but let's save it for the party and leave the gunplay for the shooting competition, huh? There's no point in getting all worked up yet. Okay, bye. เกมเสพเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ตีแบบนี้นี่เองล็อกไปที่ซากรถก็คือมองดูโอเคซากรถอันนี้เห็นกระดาษแล้วครับโอเคไปขอทะเลทลายหน่อยรถตำรวจไม่แต่บางทีผมอยากจะหาของด้วยครับเพื่อมันจะเจอแอบดูหน่อยไปเรื่อยๆชิวๆโอเคไม่ต้องมองดูรู้แล้วนี่คือยามเช้าวันใหม่โอเคแต่ว่ามันมีรั้วอยู่โอเคนู่นเห็นละมีบันไดอยู่ตรงโน้นโอเคงั้นเราหาวิธีเข้าแล้วครับก็คงไม่มีอะไรมากละอันนี้ล็อกทางไปกันหรือว่าผมคิดมากไปมันปีนได้ตรงไม้นั่นหรือเปล่าแต่เห็นบันไดผมเห็นบันไดแล้วโอเคมันมีตรงนี้ให้ขึ้นประมาณนี้แล้วก็โดดข้ามไปแบบนั่นไงมีรูซากรถเดี๋ยวขอเก็บต้นฉบับก่อนฮะแล้วก็อ่าน The kidnapper fired his gun one last time, and the shadow vanished into the darkness it had come from. See? Nothing to it, Wake. The thought of Alice in his hands was revolting. We stood on the wooden platform of Lover's Peak.
the waterfall and the mountain behind us, the lights of the radio mast blinking red in the heights above. I fought with the urge to take a swing, force myself to speak. Let's cut the act now. Where's my wife? หอวิทยุโอเคไปกับภรรยาเนี่ยมันต้องมีประเด็นซากรถ Alice's driver's license had been placed on the front seat. The caller meant business. Barry? Ow! Ow! Thank God! Where the hell have you been? I've been trying to reach you for a week, you and Alice. I've been worried sick. I flew out yesterday. I'm here in Bright Falls. Barry, listen to me. I'm at the sheriff's station. Come and get me. I can't talk now. Ow! What the hell is going on? I had to get the sheriff to let me go. I needed to get to Elderwood National Park to meet Alice's kidnappers. หรือว่าไปมาเนี่ยโทรศัพท์บางสายบางทีอันเป็นเรื่องที่ยังไปไม่ได้ครับเป็นเรื่องที่อลันเวกมันแบบจินตนาการหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาคุยเองเหมือนตอนที่มันมีโจรโทรมาประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้ครับถ้าอยากรู้ก็ต้องไปกันต่อไปกลับไปสำนักงานในอำเภอก่อนเอาไปตับไปแล้ว A writer is a light that reveals the world of his story from darkness, shapes it from nothingness. The way a sculptor carves a statue from a block of granite. If I stop, the world I'm making dies. Darkness will reclaim it. It's a long, hard journey into the dark. Alice's life is at stake, but I can't think about that, or I'll lose it. The dread lingers at the edge of perception. I'll push on. Anything is possible here. I'll write the story. I'll save her. มันเป็นแบบเชื่อว่ามันต้องเกี่ยวกับเรื่องจริงกับจินตนาการมันแบบมันปน Marvelous, Sarah. I just wanted to settle all the damage the Anderson brothers might have inadvertently caused on their recent and regrettable little outing. They are not accountable for their actions, of course. I can assure you that my staff has been reprimanded. Tor and Odin never caused any trouble to anyone when they were still living at their farm. Indeed. All we can do is to slow down the progress of their dementia. Are you feeling any better, Mr. Wake? I'd like to leave. Am I free to go? Well, we still need to talk about... Am I under arrest? No, of course not. But I need to know where you'll be staying so I can get in touch with you. I'd avoid the motel. The Majestic is known for its roaches. The cabins at Elderwood are pretty nice, though. That sounds perfect. I'm Dr. Emil Hartman. I'd like to invite you to stay at Cauldron Lake Lodge. Did you talk to my wife? I had the pleasure of discussing your situation with her on several occasions. Did you set something up with her? I invited her here. My clinic is a place where... Oh! Hey! Oh, my! Take it easy. Hey, nobody move! Get your hands off of my client! Who are you? I'm Barry Wheeler, his agent. If you have business with Mr. Wake, you talk to me. You yokels won't know what hit you once I sick my lawyers on your asses. No harm done, Sarah. I'm all right. I don't want to press charges. Mr. Wake, my offer still stands. Get me out of here. ว่าเวกเนี่ยมันต้องมีประเด็นนะผม What the hell was that about, Al? We don't need a replay of that thing with the paparazzi. I thought they were gonna lock you up. น่าติดตามครับน่าติดตาม I had to talk to someone. I told Barry everything. He thought I was certifiable, but when he heard about the manuscript, I had him. The fact that I'd written something, even if I couldn't remember it, was enough for him. He smelled money. And he believed that Alice had been kidnapped. Anything beyond that was another story. I had a midnight appointment with the kidnapper in a place called Lover's Peak, somewhere in Elderwood National Park. The plan was to rent a cabin. I don't like it, Al. I don't like any of it. It's not good. In fact, it's the absolute opposite of good. Mr. Wake!
Barry, you found him. Hi, Rose. Oh, wow. I was just thinking about you, too. Great. I was just bringing Rusty some coffee. He's on the balcony, looking after Max. Poor thing. I really need to go. Great to see you again, Mr. Wake. Later! Who's Max? What an airhead. Jeez, Mr. Takes a swing at everybody. This is not her fault. She's a very nice girl and, more importantly, a คุย fan. กับลัตตี้แต่จริงผมอยากก็เดินตรงเข้าไปพูดคุยกับลัตตี้เลยนะครับแต่ผมอยากจะทะเลทลายอ่ะเราเล่นไปตามบทต่อไปผมจะเล่นไปตามบทแล้วกันเดินตรงเป็นเส้นตรงไปเลย Seriously, Al, what you were saying in the car? Just listen to yourself. What, you shot a guy and his body just disappeared? When was the last time you slept? Are you high? Have you been drinking? No! Look, Barry, I'm missing a week, and someone's got Alice, and everything's just... Do you understand what it sounds like when you say stuff like that? Don't get me wrong, it's a good story, could be a bestseller. But when you start confusing fiction with reality, you're buying yourself a ticket to the funny farm. อย่างที่นี่พูดเลยครับเอาความจริงกับนิยายบางทีมันมาปนกันในหัวคือแบบนะจินตนาการแยกไม่ออกความจริงกับนิยายเอามาปนกันหมดละไปพูดคุยกับลัตตี้อุ้ยแล้วก็มีกาแฟนอนน้อยกินกาแฟโอเคห้องครัวชุดปฐมพยาบาลมีประตูไหมเจอละไปคุยกับลัตตี้ระวังเวียนหัวอย่าสลับแล้วหมุนเร็วเกินไปครับเป็นเพราะว่าเฟรมเรทเกมมันน้อยด้วยฮะ Easy there, boy. I'm almost done. Hey, Rusty, right? You rent cabins. Oh, Mr. Wake. I'd shake your hand, but mine are kind of full here. Actually, I'm sorry about this. Would you mind grabbing the registration form from the desk? It's just across from Bucktooth Charlie. Okay, sure. What happened? Crazy poachers. Max here got his foot caught in a trap. They're illegal to use here. Hell, you're not supposed to hunt within the park at all. But that doesn't stop some lowlifes. Well, at least Max is gonna be okay. He got lucky. อ๋อนี่เจ้าที่ Max is still groggy from the shot I gave him, and I'd rather not leave him alone just yet. The form's on the desk across from the mammoth skeleton. โอเคแบบฟอร์มอยู่บนโต๊ะที่เจ้าที่เราเจอกันที่ร้านกาแฟตอนแรก Okay, boy, we're almost done here. น้องหมาเจ็บกับดักโอ้กระท่อมของทยาน That's a good dog. เนี่ยดูฮะถ้าเหวี่ยงเมาส์เร็วหน้ามันจะแบบโอเคแต่ว่าก็ต้องเล่นครับเพราะว่าถ้าผมไม่เล่นช่วงนี้ตอนที่เล่นได้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าซื้อการ์ดจออัพสเปคการ์ดจอแรงๆมาก็คงจะไม่มาเล่นเกมพวกนี้ก็ไปหาเล่นเกมดับเบิลเอก่อน Those situations always end up in disaster. You gotta talk to the cops. She's my wife, and it's my call. Can we talk about this later? No. This whole thing is... Listen, you hit your head. I mean, geez, Al, come on. You gotta understand how crazy all this sounds. If you're trying to pull a joke on me, freak me out, it's working. Ha ha, let's have a laugh on Barry. Well, you had me going there real funny, Al. You can quit it now. ผมไม่ได้หมายถึงว่าไอ้เกมอารันเวสนี่ไม่ใช่ดับเบิลเอนะครับก็คือมันก็เป็นเกมดีแต่ว่าความหมายผมคือถ้าซื้อการ์ดจอใหม่ๆอัปเดตรุ่นใหม่มันก็จะไปเล่นเกมในยุคปัจจุบันก่อนฮะก็คงไม่จะไปย้อนเล่นเกมที่ดองเอาไว้แบบเก่าๆแบบเนี้ยก็คือตอนนี้ก็ชื่อว่าการ์ดจอที่ผมมี1 GT 1030เนี่ยคือมันแบบมันก็ทำงานรีดเค้นศักยภาพเต็มที่ครับอารันเวกเนี่ยครับโอ้ได้ไม่ถึง30เฟรมเรทอะคิดดูอะถือว่าเป็นเกมเสพในเรื่องแล้วกัน
ฟอร์มตามแบบฟอร์มไปให้ลัตตี้โอเคไปเป็นเดินเรียกตามเส้นตรงมันไปครับเพราะมันยังมีเกมที่ผมดองเอาไว้ในสตรีมเกมเก่าๆหลายเกมที่อยากจะเล่นฮะแต่ว่าก็ไม่ได้เล่นสักทีเพราะมัวไปเล่นเกมในยุคใหม่ๆประมาณเนี้ยดังนั้นถ้าเล่นก็เล่นช่วงนี้อาจจะโชว์ศักยภาพของภาพหรือเฟรมเรทได้น้อยก็ไม่เป็นไรครับ I think this is the form you wanted. And here are the keys. Okay, you're all set, Mr. Wake. Glad to have you staying here. Thanks. Can you tell me how to get to Lover's Peak? Oh, sure. It's at the end of the nature trail. Just follow the paths, you'll get to it eventually. It's an easy walk. Nice spot, too. Okay. If you have any trouble finding it, just keep your eyes on the radio mast. It's right below that. Oh, and hey, if you take a walk in the woods, watch your steps so you don't end up like Max. I guess I'm a little worried. We got a bunch of campers out there we haven't heard from. It's not like these people are on a schedule, but with the traps, well, you know. I just don't want any trouble. Right. Thanks. อ๋อหอวิทยุด้านบนโอเคแล้วก็กับดักต่อไปมันจะเริ่มมีกับดักแล้วใช่ไหมโอเคไปที่รถแต่ว่าผมอยากจะทะเลถลายหน่อยเริ่มทะเลถลายได้ You're asking me to believe that you shot a dude who went poof into thin air, a guy who was bulletproof until you pointed a flashlight at him. You hear that from people who end up spending time in padded rooms, strapped to their beds, wearing white shirts with too long tangled up sleeves, and eating a healthy diet of pills. Al, you make cruel jokes about people who believe that kind of stuff. You're the skeptic. You gave me an hour-long lecture on homeopathy last month. What was it? If there's no proof, it's pure bullshit. Period. Guess the laugh's on me then. Al, come on! I mean, okay, maybe something weird happened to you, okay? Well, thanks for the heartfelt vote of confidence. All I'm saying is you gotta throw me a bone here, bestseller. What would you think if it was me? There's no way you should be going out at midnight with a gun. No one asked you to come here, Barry. Either work with me on this or go straight back to New York. Your choice. โอเคไปกันเรื่อยๆฮะงั้นจะขอทะเลถลายหน่อยจริงคือเราต้องไปที่รถเลยออกไปได้ไหมไอ้ตรงเนี้ยออกได้ทีออกไม่ได้ครับอยากทะเลถลายแต่ไปไม่ได้คงไม่มีอะไรละงั้นไปที่รถเลยแล้วกันครับ ไปว่าขอดูบรรยากาศหน่อยอ๋อสัตว์ที่เล็กไม่ใช่ฮะอะไรสักอย่างนี่สัตว์ใหญ่ตัวเบ้อเริ่มเลยแมมมอสอุ้ยอ่านสิโครงกระดูกของแมมมอสนัมเบอร์ลูกหมอน้ำบัน1998โอ้ปีเดียวฟุตบอลโลกฟ้อง98เลยครับวอชิงตันอ๋อสาราอุทยานโอเคไหนๆก็มาเที่ยวอุทยานละชมหาแรงบันดาลใจในการไปเขียนนิยายโอเคงั้นถ้าได้พวกแผ่นป้ายพวกเสืออะไรพวกนี้อ่านได้ไหมไม่ได้ครับไปทะเลถลายสักพักแล้วอ่านเจ้าหมีหน่อยโอเคไม่ได้งั้นไปครับไปแบร์รี่ชื่อแบร์รี่ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด
crazy talk, Al. Al? Al? We should go to the sheriff or call the FBI. Damn it, Barry, they'll kill her. Barry. This is not a goddamn debate, Barry. I'm going to Lover's Peak. He said to come alone. Okay then. I understand. You're my best friend and I'm worried that you're not right in the head. Tell me what to do to help and I'll do it. You stay here, and if I'm not back by morning, call the cavalry. Just be careful with the natives, Al. These yokels are dangerous. Everybody hates a tourist, or it'll be deliverance all over again. Bless you. Oh, this place is trying to kill me. I'll bet there's mold in here, spores, poison ivy, God knows what. This is so not worth a 15% commission. จบงานเดี๋ยวให้ส่วนแบ่งเพิ่มเป็น 20 that flashlight? Watch where you point that thing, Al. นี่เนี่ยสองหน้าเลยพูดมากนักโอเคผมเข้าใจแล้วพวกกระสุนคือได้มาก็ใช้ไปเลยครับพอเปลี่ยนบทใหม่ของที่เราเก็บเอาไว้มันจะหายโอเคงั้นจะมีอะไรก็แจกเข้าไปยิงเข้าไป Stop it, Al. Stop it. ขอโทษอะไรกับวิบไปที่เลิศบูดด้านโน้นแต่ว่าขอสำรวจหน่อยเผื่อจะเจอเปิดสิ Real funny, Al. Real funny. Ha ha. Thank you. โทษที Sit here in the dark till you come back, or until I get eaten by a grue. I didn't realize we were back in the 3rd grade here. Seriously, cut it out, Al. My nerves are shot. ขอโทษโอเคมีหนังสืออย่างนี้วางอยู่ทั่วเลยนะครับชั้นบนเราดูหมดแล้วไม่มีอะไรตรงนี้ล็อกโอเคเป็นทางบังคับให้เราไปกาแฟเก็บล็อกอุ๊ยนั่นฐานไฟฉายใช่ไหมโอเคต่อไปได้มาใช้ไปเลยครับไม่ต้องงกละอ๋อคือพอผ่านด่านไปมันก็จะหายไปไม่มีการเก็บสะสมไว้โอเคขอเล่นสวิตช์นี้หน่อยอ๋อโอเคเปิดปะไปแล้วนะถือไฟฉายนี่นึกถึง Silent Hill เหมือนกันนะครับดวงดาวจะนำพาเราในความมืดมีอีกาอีกแล้วขอทะเลถลายหน่อยทุกที่ต้องมีบ่อน้ำนี่ไงบางครั้งเราก็วนทะเลถลายฮะไม่รู้ว่ากระติกกาแฟเนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้ครับไม่มีอะไรเนาะไปครับมีอีกาอยู่ทุกที่ Wait here, Al. I'll hold down the fort. I'll be with you in spirit every step of the way, Al.
Locking the door now. มีปืน12 นัดเซฟเกมเก็บต้นฉบับแล้วก็อ่านหน่อยครับแบร์รี่สงสัยภาพจิตใจของ Barry had never gotten along with Alice, but he knew Alan loved her with an almost frightening intensity. And now something had happened to Alice. And here was Al armed with a gun and saying things people got put in padded cells for. It was as if his friend had experienced a massive psychotic episode and was now totally disconnected from reality. It scared the shit out of Barry. ตอนนี้ผมเดาพล็อตเรื่องไปมั่วเลยครับหรือว่าเพื่อนเราแบร์รี่ที่เป็นตัวแทนของเราเกี่ยวกับหนังสือเนี่ยจะรู้ว่าจริงๆแล้วแบร์รี่แฟนของเราอะครับไม่มีตัวตนแต่ว่าก็คือออกไปเพื่อผลประโยชน์หรือเปล่ารถเหรอนี่คือรถของเราโอเคถ้าเราไกลไหมถ้าเดินไปI knew I should have gone to the cops. This wasn't the smartest thing I'd ever done, but I was still angry with Barry for trying to talk me out of it. These people had called me right in the sheriff's station. The cops wouldn't scare them, and they had Alice. ว่าเราต้องรีบไปดังนั้นขับรถไปดีกว่าครับ Barry had the keys to the car he rented. It wasn't a long walk to the visitor center.And it wouldn't be any use to me in the forest. โอเคให้เดินไปแหมไปก็ว่าอยู่3 นัด 1 ตัวมาไปครับได้ยินเสียงอะไรแสงสว่างอยู่ทางโน้นเชื่อว่าต้องทะเลไอ้กาบ้ามาจัมป์สแกร์เดี๋ยวเถอะมีถังขยะมีรอยลื้อจริงๆเราไม่ควรที่จะเดินเข้าไปบ้านพักของคนอื่นแบบนี้นะฮะแต่ก่อนนะเพราะมันมีของแบบนี้ครับเราต้องเดินเข้าไปฮะโอเคเราต้องอยากรู้อยากเห็นเนี่ยครับอยู่ๆคุณจะเดินเข้าไปห้องพักเนี่ยมีหนังสืองี้แล้วมีทุกที่เลย Welcome back to the show, folks. As promised, our very own Dr. Nelson has just parked his rear end in the studio. Doc, what's your Deerfest plan like? My plan? You make it sound a lot more organized than I ever seem to manage. No plan, really. Just taking the atmosphere. I'm getting a little too rickety to do much more than that, you know. Oh, tell me about it. No sack race for us older gentlemen, huh? Yes, exactly, Pat. But I'm going to check out the parade, of course. And I'll be one of the pie contest judges, too. Well, that takes a different kind of constitution. Oh, yeah. It's my kind of exercise. Now, Doc, seriously, you're in pretty good shape, though. You're the outdoors type. I know for a fact you're an avid fisherman. That's right. Matter of fact, just caught a heck of a largemouth bass early this morning. But you're not taking part in the fishing contest? No, not this year. See, Pat, I'm just not that competitive anymore. Now I just like to take my time and enjoy the peace of it.
It's no fun if I need to worry about what I'm catching, you know? Considering your track record, the participants are probably pretty happy you feel that way. Well, Pat, that's kind of you to say. นี่ครับแล้วจะไม่ให้ผมทะเลทลายได้ไงกระสุนปืนทั้งนั้นจริงๆมีสวิตช์ไฟเราควรจะเปิดตั้งแต่ตอนแรกปีที่เขานะไปครับ24นัดได้หลายตัวเลยฮะระวังตกชมวิวโอเคนี่ฮะเห็นดูสังเกตตรงหน้าครับเวลาผมเหวี่ยงเมาส์เร็วนะเนี่ยภาพมันตามไม่ทันกับเฟรมเรทมันได้แค่นี้จริงๆครับคิดดูก็ GT เอาอีกแล้วเอาละเตรียมตัวปะทะได้เลยครับแบบนี้มายิงมันเข้าไปชุดถามว่าผมจะแวะไหมก็ต้องแวะอยู่แล้วครับรถบ้านมีถังแก๊สอยู่ด้านนอกแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวบ้านมันต้องมีบ้านไหนจัมป์สแกร์แน่ๆเลยนี่ฮะบ้านนี้มันพังกาเนี่ยครับหนังสืออย่างนี้อีกแล้ววิกไฟเสียมีคราบเลือดเนี่ยหนังสืออย่างนี้แหละไม่มีอะไรมาอีกแล้วครับ Crime and punishment. The cancer and cure of civilization. But some crimes are impossible to punish, especially in Night Springs. Tonight's episode, The Man in the Mirror. He's inside, Agent. He's a weird one. So, you're confessing to killing that guy, huh? Why? Had it coming? Yeah, but why would you do that? I mean, you're a nice guy. Normal. Took a kid to a soccer game. So how come at the game, you pick a guy and, quoting from the arresting officer's report here, assault the victim's head area repeatedly with the weapon of choice being a pair of bare fists? Wow, that sentence really flows, huh? Maybe you're not the literary type. Okay, so you mess him up. But why? Who was that guy? We couldn't ID him. Why would a guy like you do him like that? I didn't like his face? Well, you must have hated it, because you really went to town there. I mean, there's no way to tell what he looked like. No ID on him either. That must be difficult. But then we ran the fingerprints. Got a match. Your prints. Identical. Huh, how about that? Your son said you were wearing a white shirt when you took him to the game.
The white shirt is on the dead guy. It's plenty red now. You won't get away with this. Do you really think that's in any way relevant to me? I had plenty of time to talk to my boy before the cops arrived, you know? He won't stop screaming, am I right? You think he's ever gonna be okay? I left my mark. Believe me. You bastard. What? You gonna shoot me? What's the point? I'm going to prison. You got me. I don't understand any of this. And you never will. Don't worry. Maybe you'll see me again, Agent. Maybe in the mirror. จบผมว่าแน่เลยผมว่าพระเอกเนี่ยสภาพไม่เต็มร้อยแน่นอนเลยสภาพจิตอีกาอีกแล้วมันมีอะไรอีกอ๋อแต่พวกนี้มันเหมือนว่ามันแพ้แสงไฟโอเคผมว่าได้ปะทะกับอีกาแน่เลยมีอะไรคิดไม่ออกเขาไฟฉายสาดส่องเข้าไปครับไปนี่มีทางเดินขึ้นไปด้านบนได้มีตู้โทรศัพท์แหมมันมีไฟมีของล่ออย่างนั้นก็ต้องไปดูอยู่แล้วฮะThe air in the visitor center was heavy with an awful smell, as if some rotten drowned thing had crawled up from its grave. Rusty kept coughing blood. My eyes were drawn to the twisted shape of his broken leg. The attack had been vicious. Max whined in his cage. Rusty's eyes were wild with fear and terror. He gasped. Mr. Wake, it happened just the way it was on that page. เหมือนบนกระดาษโอเคผมจะขึ้นไปดูข้างบนก่อนฮะเราต้องทะเลทลายครับบอกว่าโอเคปรับ100ด้วยนี่ครับหลังคามันก็ต้องทะเลทลายแบบนี้ฮะเก็บโอ้โรสและลัตตี้ Rose knew that Rusty was in love with her, and she liked him too. She liked him a lot. He taught her to dance, and life had certainly taught her the value of a man who was gentle. He treated her well, made her smile, made her feel good. But Rusty wasn't the prince of her dreams, and that tended to underline the unbearable truth. She was no closer to that Hollywood magic than he was. Rose กับลัตตี้นี่เพื่อนเราเนี่ยมันปิ้วดีจริงๆไปลงตรงนี้เลยได้ไหมโอ้น่าจะเสียเลือดแล้วครับใจเย็นไปตามทางที่เขาให้ไปแล้วกัน
นี่ฮะมันสูงโอ้มีกระตกThe vision left me weak. This was no head injury. Rusty? Damn. Rusty, hang on! I'm coming! Please, help me! โอ้เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นดนตรีบิวก็เตรียมตัวปะทะแล้วครับถ้าอย่างนั้นช่วยลัตตี้อยู่ไหนลัตตี้อยู่ทางโน้นโอเคด้านหลังนี่ลัตตี้เจ้าหน้าที่ I'm hurt. I can't move. Mr. Wake? Oh, hell. It happened just the way it was on that page. I found came true. It knew. So dark. It'll come back for me. You must... The lights. In the office. I have the key. Okay, Rusty. Hang on. I'll be right back. ไม่ใช่ครับ Whatever did this couldn't be far. Rusty had found a page from the manuscript. It would help me understand what had happened. โอเคเมื่อกี้เลยผมอ่านไม่ทันเลยแต่ลัตตี้ก็คือโอ้ขาหักลัตตี้กับโรสโอเคทำให้มีแสงไฟโอเคโอเคคือต้องออกไปทำให้มีแสงไฟเนี่ยตู้ยาโอเคน้องหมาเก็บไว้นะเด็กดีใจเย็นคราบเลือดมีอะไรกระพริบอยู่ครับต้องไปตรงนั้นแหละฮะ The only way to make sure that Rusty was safe was to get the power running and the lights back on. เก็บก่อนมันจะเป็นคำใบ้ให้เราครับ The visitor center was sturdy, but the impact turned the front of the building into splinters. Rusty was thrown across the lobby like a rag doll and hit the far wall hard. It didn't hurt until he tried to move and saw his leg bend the wrong way, felt the broken ribs stabbing him on the inside. Rusty howled in pain and fear, suddenly afraid to die alone. ผมว่าแน่เลยครับผมว่าทั้งเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องในนิยายที่ตัวพระเอกเป็นคนแต่งแล้วพระเอกมันแยกไม่ออกว่าอันไหนคือเรื่องจริงอันไหนคือนิยายครับโอเคนะไม่มีอะไรนะ30นัดได้10ตัวครับ3นัดเท่ากับ1ตัวที่เรามาจากทางนี้โอเคเรามาจากทางนี้ ขออภัยครับ
ครับปิดอยู่ใจเย็นใจเย็นคือสำรวจหาของอะไม่ใช่อะไรนะครับไปปลดล็อกสวิตช์ไฟโอ้โหนู่นเก็บก่อนแล้วกันวางสักขนาดนี้เวทเข้าหลบภายในแสงสว่าง At the last instant, I changed direction and threw myself down. The axe splintered the trunk of a tree. I stumbled into the pool of bright light. My lungs burned. I was too exhausted to move. I tensed as I waited for the killing blow, but it never came. I raised my head. Nothing moved in the darkness beyond. For the moment, bathed in the cold light, I was safe. แน่ๆเลยครับโอ้มีกระสุนเป็นระยะแบบนี้เตรียมตัวได้บวกเลยเอามาถ่านไฟฉายและกระสุนเต็ม42นัดI was too late. Someone had destroyed the circuit breaker. There was no way to get the lights back on. ไปช่วยไปแล้วไม่ทัน The แล้ว ground was covered with oily patches that looked like liquid โอ้เนี่ย darkness. กับดักระวังโอ้น้องหมา I just need hunting licenses.มาดิทำลายตรงนี้ก่อนโอเคทำลายพวกกับดักที่พื้นก่อนโอเคหมดนะทางนี้หมดนะโอเคครับจะช่วยน้องหมาแต่ว่าต้องดูตัวเองด้วยครับสังขารตัวเองก็กลับไปหาลัตตี้น้องหมาเงียบไปแล้ว Something had torn a mammoth-sized hole in the wall. โอเคมันเป็นทางเดียวที่ต้องไป Please don't feed the animals. Fishing is only permitted for those visitors who purchase a park fishing license. Obey the operator's instructions at all times. Rusty, no! Never. Closer than 100 yards. To bears and wolves, never approach any other wildlife closer than 25 yards. That's daily. At all times. It is against the law to remove any photos or historical artifacts from the park. อย่าเร็วเดี๋ยว This includes even you may
แม็กอะกดหมดแม็กอะดิลูกปืนนั่นคือมีให้เราเรื่อยๆครับเต็มคือ42ไปช่วยน้องหมาละทีนี้เซฟเกมเป็นระยะตามแสงสว่างไปใครเข้ามาWhat the hell was that? I saw from the window. I saw something. Forget about it, Barry. It's just me going crazy. Oh, jeez. Oh, jeez. You're not crazy. I wish you were crazy, but you're not crazy. Ow, be careful. Stay in the cabin. Don't open the door for anyone. I mean it. ต้องไปทางโน้นแต่มันมีทางนี้ก็ต้องทะเลทลายแล้วครับเพื่อจะโอเคตันเพื่อจะเจออะไรที่ซ่อนอยู่ที่เป็นสีเหลืองฮะโอเคไปไม่มีก็ไปครับไฟฉายเก็บแล้วก็อ่าน In that last instant of consciousness, Rusty thought about Rose. He was older than she was. Rose was barely out of her teens, but she made him feel young and forget what a train wreck his long-dead marriage had been. He still wore the ring. He'd been waiting for her to tell him to take it off. Now she never would. โอเคเพราะรับที่เดสมอลเล่ไปแล้วอะตรงนู้นมีอะไรอยู่อันนึงครับตรงนู้นโอเคแต่ว่าเดี๋ยวเราคงต้องลงไปเซฟเกมเดี๋ยวต้องลงไปดูเปิดทานกระสุนเต็มโอเคอ๋อนี่คือทางให้เราลงมามีอะไรก็ยิงแล้วถอยยิงแล้วถอยครับมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าคืออยากจะหาของที่มันแอบซ่อนอยู่ครับทางนี้ไปไม่ได้เริ่มบิวละโอเคไปทางโน้นอีกาอยากจะลองยิงมันซะจริงๆเลยครับผมว่าข้ามแล้วสะพานพังปะตามสูตร
Lover's Peak was at the far end of the nature trail. ประตูนี่สีเหลืองลูกศรชี้แต่มืดมากเลยครับโอ้ของดีของดีช็อตกันโอ้มันมืดอ่ะขึ้นไปตรงนี้แบตเตอรี่โอเคขอบคุณสำหรับเสบียงซัพพอร์ตได้ยินเสียงวิทยุอะฮะทางนี้เหรอนี่แหละคือเราเข้ามาทางนี้ใช่ไหมครับถ้าเราเข้ามาทางนี้แล้วก็โอเคเป็นทางตันเพื่อมาเอาอาวุธไปช็อตกันมันยิงดีนะแต่มันช้าครับลูกซองกำนันเนี่ยแสงสว่างโอ้เต็มเลยเนี่ยระยะใกล้ๆเนี่ยเอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิกระสุนมีให้เราเก็บเป็นระยะอยู่แล้วฮะขึ้นไปข้างบนเซฟเกมเขาให้ไปทางนู้นแหละแต่ว่าผมทะเลทลายแล้วกันฮะนี่ไงดีของดี Nobody in Bright Falls seemed to know where Al was, but Rose, the waitress at the diner, had seen him. From what Barry could tell, Al pretty much fell off the face of the earth when he left the diner. Rose was just the kind of fan that Al hated, but she really tried to help. She was smart too, knew a lot about what was going on in the town, knew a lot about Al, even knew who Barry was. Barry liked her. That was no big surprise. When it came to women, Barry and Al rarely saw eye to eye.
ลังจำชื่อตัวละครแบรี่คือตัวแทนของเราที่รับ 15%โรสคือสาวเสิร์ฟเบตตี้ดิเดสมอลเล่ไปแล้วแล้วก็ขึ้นเป็นจุดแสงสว่างตรงนั้นครับดนตรีบิวละดนตรีบิวละดนตรีบิวละแถวนี้แหละครับขึ้นไปหาแสงสว่างก่อนเลยแล้วกันอุ้ยเอาละเดี๋ยวสวยเดี๋ยวสวยเดี๋ยวสวย8 นัดเหรอไปเก็บฝั่งนู้นน่ะอยากจะไปดูว่ามีอะไรอยู่ในนู้นมั่งตันคือแค่ดนตรีบิวเฉยไม่มีอะไรครับเอาดนตรีแล้วก็บรรยากาศมาบิ้วเราเข้าไปบวกเลยเซฟเกมแล้วนี่คือจุดที่เรารับอาวุธมาชื่อว่าด้านหน้าเนี่ยไอตัวนี้เอาเรื่องไอตัวนี้เอาเรื่อง6 นัดโอ้โหมันปลามันเอาเรื่องมาค่อยๆเตาะไปครับที่ให้ออกซ้ายแต่ผมอยากไปขวามันดื้อเพื่อมันจะเจอของเจออะไรประมาณนี้ฮะไม่มีครับเป็นเกมเส้นตรงไม่ใช่ Open World ไปไอตัวหัวแดงนี่เอาเรื่องเส้นทางไปเป็นป่าโอ้โหมันมาข้างๆเอาเรื่องผมไปชาร์จเลือดกันครับเอาเรื่องเหมือนกันครับนี่ขอชาร์จเลือดนิดนึงตั้งหลักก่อนโอเคกระสุนกระชักล่อยหล่อนะเนี่ยผมว่ามันคงไม่ออกมาเรื่อยๆนะ
4 นัดสุดท้ายอ่านหน่อยพอพลาดลงไป66 เมตรโอเค4 นัดสุดท้ายกับกระสุนช็อตกันอีกนิดหน่อยแสงสว่างช็อตกัน4 นัดนี่ก็ต้อง4 ตัวกระสุนรีโหลดอ่านหน่อย I turned the corner, afraid of what the flashlight's beam might reveal. Suddenly, a roughly painted symbol of a torch glowed in the light. Behind it, hidden by a rock, sat a battered metal trunk. It was here for a reason, packed with supplies, batteries, flares, ammo, things you need to make it through the darkness of the night. Something left behind by someone who knew what I knew, and more. ใช่ผมว่าเรากำลังอยู่ในนิยายตัวเองแน่ๆเลยอ่ะโอเคเรากำลังอยู่ในนิยายตัวเองผมเดาว่าอย่างนั้นนะตอนเนี้ยโอเคไปมีหมีด้วยเหรอเดี๋ยวแค่คนเนี่ยเขตหมีโอ้โหดนตรีบิ้วแล้ว16 นัดขอทะเลถลายหน่อยได้ไหมมีอะไรซ่อนอยู่บ้างไหมฮะมาแล้วไอหัวนี่ต้องโอ้2-3 ตัวไปสิครับอยู่ทำไมล่ะครับมาเล่นในตัวหน้าก่อนไอตัวหน้าสายโหดอยู่2เปลี่ยนฐานไปฉายโอ้เดี๋ยวปืนก่อนโอ้เดี๋ยวปืนก่อนจะตายแล้วอย่าวิ่งเร็วนักเดี๋ยวแสงสว่างเดี๋ยวหลบจากดิจิตอลแม่งเลยโอเคแสงสว่างตรงนู้นยิงไปถอยไปครับโอเคเอาใหม่เปลี่ยนแผนการลบค่อยค่อยตอดครับมีเขียวๆตรงนู้นโอเคค่อยๆเตาะเราจะเข้าไปในวงล้อมหรือจุดสังหารของพวกมันฮะฟังเสียงให้ดียิงไปถอยไปอ่ะมาแล้วถอยเลยเรายิงไป3 ตัวไปดิอยู่ทำไมอ่ะวิ่งไปตั้งหลักที่โอ้
ไปแล้วตั้งหลักแล้วโอ้ยมาตั้งหลักก่อนมากลับมาโอเคอย่างนี้ได้อยู่4 นัดสุดท้าย4 นัดต้องได้1 ตัวมาเด็ไกลไปใช่ไหมมันไกลไปใช่ไหมหมดไหมหมดยังหมดหรือยังเมื่อกี้ตายไป1 ทีแล้วดนตรีไม่บิ้วละช็อตกันอยู่2 เม็ดสุดท้ายโอเคทางนี้ทางตันแต่เขาวางอยู่ทางนู้นโอเคไม่มีอะไรคือเกมนี้คือวิ่งหนียังไงวิ่งไม่ทันครับมีแสงสว่างเซฟเกมมีอะไรกระพริบอยู่ตรงนู้นซึ่งเชื่อว่าต้องกระโดดข้ามแต่ยังอย่าพึ่งครับมันต้องมีอะไรให้เราเก็บเป้ายิงธนูล่ะก็ยังชั่วกระติกกาแฟนี่เก็บไปทำอะไรเนี่ยอ๋อวิธีดูว่าอายุของต้นไม้ขนาดไหนโอเคอ่านหน่อยโอ้1,846 ปี1853ก่อตั้งวอชิงตันโอเควอชิงตันกลายเป็นรัฐ1889ไฟป่าภูเขาไฟโอเคแล้วมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมไม่มีโอเคโอ้โอเคอ่านละไปการมาของไนติงเกล Agent Nightingale didn't want to be in Bright Falls. These little communities revolted him, and he didn't like the trees or the coffee. He now knew that impossible horrors lurked behind the storefronts and smiles. He desperately wanted to turn the car around and just drive until he passed out or ran out of road and booze. But he had a job to do. He had a rider to catch, at any cost. เหมือนว่าเรามาจับตัวนักเขียนเหรอเรามีประเด็นแน่ๆเลยผมว่ามากระสุนไม่มีแล้วนะผมยิงไปหมดแล้วนะมีเขียวๆไว้ตรงโน้นไป
เกลี้ยงเลยปืนไม่มีลูก3ก็มีกระสุนขั้น2นะใครมาช่วย Come on, we gotta get moving. More of them coming. That flashlight's kid stuff. ของเด็กเล่น The flares will keep the bastards away. อ้าวนั่นแหละYou can see them too? Hell, of course I see them. Come on, we gotta move. Why? Because that's the way the story goes. Yeah, but... Let's move! I lost my gun back there. Oh, I've got a gun. Just keep that light steady on him. It took a moment, but then I recognized him. He'd been on the ferry when I first arrived here with Alice. He knew my name. We were headed in the direction of Lover's Peak. There was no way this was a coincidence. He was the kidnapper. Come on, Wake! You better keep up. You set him up, and I'll knock him down, Wake. โอเคถ้ากับตอนนี้เราไม่มีปืนแล้วครับมีแต่ไอ้นี่แหละครับสอนใช้พี่ปุ๊ระเบิดขวดอันนี้แฟร์ครับตามคนรับพาตัวลิสไปโอเคต้องตามไปแหละมาโน่นแล้วเอาไปดิมันต้องอย่างนี้เหรออ๋อโอเคโอเคแป๊บนึงอยากไปดูของข้างหลังอ่ะอ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรมาดิโอ้เดี๋ยวอ๋อนี่อ่ะมาดิวางตรงนี้วางตรงนี้วางตรงนี้หมดแล้ววะวางนี้ก่อนวางนี้ก่อนเข้าไปไหนอ่ะเข้าไม่ได้อ่ะอันนี้เราเข้าไปไหนอ่ะอันนี้ไปไม่ได้เดี๋ยวคุยก่อนอ๋อทางนู้นแสงสว่างอ๋อโอเคเข้าใจแล้วดีที่เข้าใจก่อน Peak, right up these stairs, Wake. Use the flares from the emergency box to hold them off while I get these boards off. Give me the gun. Yeah, no can do, Wake. Are you kidding? Give me the gun. No time for back talk. Hold them off, damn it. 1 2 3 4เอาปืนมาดิอ้าว Just a little longer.
longer! Scare them off! โอ้ยเดี๋ยวไม่ได้บอกว่าให้โอเคผมรู้แล้ว Right up these stairs, Wake. Use the flares from the emergency box to hold them off while I get these boards off. เอาปืนมาดิ Yeah, no can do. โอเคอยู่งี้แหละครับ Are ตั้ you งหลักอยู่ kidding? เงี้ย Give me the gun. No time for back talk. Hold them off, damn it. เอาไฟฉายส่องหน้ามันเข้าไปมาไฟฉายส่องหน้ามันเข้าไว้ Just a little longer. Scare them off. Get some light on those bastards. That'll keep them off us. Just a little longer. โอ้โหแล้วจะไปสู้ยังไงต้องวิ่งล่ออ่ะไม่เอาปืนมาให้ Wake. Use the flares from the emergency box to hold them off while I get these boards off. กระสุนอะไรไม่มีพลุแฟร์ใช้ไปหมดแล้วแม่เรามาวิ่งล่อหลบแบบดิจิตอลว่างั้นเถอะ Give me the gun. Yeah, no can do, Wake. Are you kidding? Give me the gun. No time for back talk. หายละ Damn it. มาดิ A little longer. Scare them off. Get some light on those bastards. That'll keep them off us. มันไม่เห็นมันหลบแบบ Just a little longer. I almost got it. Okay, it's over. Move it or lose it. โอ้โหเข้าไปในวงล้อมแบบนี้ล่อก่อนโอ้เดี๋ยววิ่งแล้วมึงเอาปืนตั้งนานมึงต้องเอาปืนมาไอ้ห่าสามอันโอเค Use the flares from the emergency box to hold them off while I get these boards off. Give me the gun. Yeah, no can ผม do. จะอยู่ตรงเนี้ยผมไม่ไปไหนแล้ว Are you kidding? Give me the gun. No time for back talk. Hold them เอา off. ไปฉายยัดหน้ามัน Just a little longer. Scare them off. Get some light on those bastards. That'll keep them off us. Yeah. God damn it, Wake. Stop screwing around. Ah. มันติดโว้ยมันติด It's in my skull, you idiot. What's wrong with you, Wake? Keep these bastards off me. มึงไม่ยิงโอ้มึงไม่เอาปืนมาให้กูวะ Right up these stairs, ลูก Wake. หมา Use the เอ้ flares from the ย emergency box to hold them off while I get these boards off. Give me the gun. Yeah, no can do, Wake. Are you kidding? Give me the gun. No time for back talk. ต้องวิ่งล่อก็ต้องวิ่งล่อตาย A little longer. Scare them off. โอเค มันหลบไปตายชัก Right up these stairs, Wake. Use the flares from the emergency box to hold them off while I get these boards off. Give me the gun. Yeah, no can do, Wake. Are you kidding? แล้ว Give ตัว me the ที่เหลือ gun. นี่คือตัวใหญ่ๆทั้งนั้น Back talk. Hold them off, damn it.
ดียวล่ะไปละไปงัดเสร็จใช่ไหมกูไปละกูไม่รอละแสงสว่างแสงสว่างมามึงเข้ามาไอ้ลูกหมามึงไม่เอาปืนให้กูไว้ลูกหมาเอ้ย Oh, you feeling better now, Wake? All cozy and safe. อ่อนดอยเอ้ยว่ามันนะป่าครับว่าผมนี่แหละ Get ready. They'll be on us soon. พวกมันจะมาอีกไม่มีอะไรจะสู้แล้วโอเค This is it, Wake. The last stand. There's more flares here. Get ready. We fight them as long as they keep coming. Give me the goddamn gun! They're coming! That's not how this goes. Get with the program, Wake. No! ไปเลยวางไว้ก่อนไปเก็บไว้นี่ก่อนตัวยิงปืนกระจอกเอ้ยมึงมันยิงปืนกระจอกไอ้ห่าโอ้ There's more flares here. Get ready. We fight them as long as they keep coming. Give me the goddamn gun! They're coming! That's not how this goes. Get with the program, Wake. มึงมันยิงปืนกระจอกแล้วมึงยังเสือกมาใช้ปืนเนี่ยนะเนี่ยตัวเนี้ยมึงไม่ยิงวะยิงหน่อยโอ้ There's more flares here. Get ready. We fight them as long as they keep coming. Give me the goddamn gun! They're coming! That's not how this goes. Get with the program, Wake. เนี่ยดูมึงยิงให้มันโดนหน่อยสิวะโอ้โหมึงยิงอ่อนชิบหายเลยไปมึงมันอ่อนหน่อยตัวที่กูส่องไปฉายสิวะ
ใหญ่ด้วยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยโว้ยเอาหน่อยโว้ยยิงหน่อยโว้ยหมดเกลี้ยงเลยกูหมดเกลี้ยงเลยมึง Let's cut the act now. Where's my wife? I knew you were gonna say that. I read it all before. You're a hell of a writer. Congratulations. You're gonna bring about something glorious and terrible once we get you some proper editorial control. What the hell are you talking about? Where's Alice? I want the entire manuscript, or she's gonna suffer bad. You touch her up. No! Come back here! I swear I'll kill you if you hurt Alice! Do you hear me? Come back here! He had Alice, and he wanted the manuscript because he thought it held some magical power. But I had no manuscript to give him. I had to get back to Barry and figure out my next move. อยู่2โอเคหน่อย On more than one occasion, Alice had tried to explain to me how it felt to be afraid of the dark. To her, darkness wasn't simply the absence of light, but something more tangible than that. It was something you could touch and feel. Worse than that, it was something with a mind of its own, something malicious and malign. For her, things changed when they were wrapped in darkness. They turned into something else, something foreign, and nothing was safe or innocent anymore. I'd never really understood what she meant, until now. Okay.ยังมีแสงอะไรกระพริบวับๆทางวุฒมาแล้วอีกาไปทางไหนทางนี้อ๋อโอเคโอ้นี่คือปลดได้ไหมแม่งมีกับดักโอเคทางนี้ไปไหนทางตันเป็นป่าเนาะผ่านป่าไประวังกับดักยิงได้ไหม
แล้วแวบๆมันต้องเดินตามทางมันเป็นเกมเส้นตรงแต่มันมีกับดักเป็นระยะมีกับดักไปแล้วยิงทิ้งได้ไหม Warn me about these traps. I wouldn't want to get caught in one of them. Those teeth look nasty. โอเคแล้วทำไมมันถึงมากลางตรงนี้ได้อ่ะอ๋อมีกับดักเป็นระยะจริงอ่ะโอเคแต่มันเห็นเราไม่ต้องยิงก็ได้เก็บลูกปืนเอาไว้ยิงพวกสิ่งชั่วร้ายแล้วกันปัญหาเด็กโอ้นี่ไงโอ้โหโอ้ไอ้ลูกหมาเอ้ยโอ้เลือดพุ่งเลยเปลี่ยนแผนเลยตะกี้ผมว่ามันไม่มีแล้วอ๋อแต่ถ้าไปดังนั้นเรากระท็อปอยู่ทางนู้นเราเดินเข้าป่าก็ได้เราไม่ไปตามทางโอ้โหแต่ในป่าก็มีฮะโดนไปทีนึงถึงกับรู้ซึ้งเลยอ๋อแต่ว่าคือเกมมันก็บังคับให้เราต้องไปต้องระวังเลยครับถ้าเธอปวดโอ้เดี๋ยวถ้าเธอเหนื่อยล้าเลยไม่รู้มันตีบิ้วอีกโอเคถ้ามีกระสุนเหลือเฟือเนี่ยผมจะเริ่มยิงไอ้พวกนี้ทิ้งละ42 นัดต้นฉบับอันนี้ Sarah didn't care about the legal threats Wake's agent had made. She let Wake go without argument because there was something about him she couldn't quite put her finger on, something that reminded her of her father. She didn't think Wake would hurt his wife. Then she thought about the way he waded into Hartman, that hair-trigger rage flaring up without warning. อะไรสักอย่างมา ผ่านป่าเซฟเกมแบบนี้เดินดีๆเร็วๆหน่อยสิหนูฟันแบบนี้
ไม่มีกับดักแล้วใช่ไหมโอ้โหนี่ขึ้นไปขึ้นไปมีเครื่องปั่นไฟมีกับดักแถวนี้กดหมดลูกโม่อะอยากจะไปดูว่าตรงข้างในถ้าเข้าไปมันจะมีอะไรไหมครับดนตรีมันบิ้วแบบเนี้ยผมอยากจะรู้ว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในฮะเนี่ยแล้วมันมีหมาเฝ้ามีเข้ามาไม่มีอะไรให้เลยเหรอฮะอุตส่าห์มาสำรวจเนี่ยดนตรีก็บิ้วเกินนู่นอะไรกับพริบอยู่ไปดูฮะเยอะวิ่งก่อนที่เห็นแล้วแวบมาดิเดี๋ยวได้ลูกปืนก่อนโอ้โหเดี๋ยวเถอะเอาไว้ก่อนลูกปื
ปืนใช้สักเกลี้ยงเลยไม่เหลืออะไรเลยช็อตกันเดี๋ยวลงไปเคลียร์ The night had been one desperate situation after another. I was exhausted, and my body felt as though it had been chewed up and spat out. The flashlight was heavy in my hand, and each pull of the trigger sent a painful shock up my arm. But I was finally out of the woods, and things were looking up. That's when I heard the chainsaw. เลื่อยยนต์เหรอเลื่อยยนต์เหรอเลื่อยยนต์เหรอมีเครื่องบินตกแต่ผมยังไม่อยากลงไปผมอยากจะไปดูไอ้ตรงมาลองของหน่อยก็ขอลองหน่อยโอ้แรงดีนี่แต่ผมมีแค่5 นัดผมไปเก็บงานทั้งล่างเมื่อกี้ผมเห็นอะไรกระพริบอยู่นู่นอ๋อมันคืออะไรผมขอดูหน่อยอ๋อยังไงมันต้องลงไปข้างล่างอยู่แล้วงั้นไม่ต้องไปสนใจพวกมันครับกระสุนนี่ผมเหลือ4 นัดมีแววว่าได้ตายและเกิดใหม่แน่ดูจากทรงแล้วมา4 นัด 4 ศพมาI had heard the plane fall. It made no sense. It was clear that it had just fallen here, but it was very old and obviously hadn't flown in decades. Looking at it sent a shiver down my spine. ต้องไปดูดินี่มันมีเหลืองๆโอ้เดี๋ยวมีความชั่วร้ายครอบงำอยู่ผ่านป่านั่นอ๋อนี่มีสีเหลืองแบบนี้ก็ต้องไปสิครับเฟรมเรทไม่นิ่งเข้าไปนี้เหรอสมัยเข้าไปในนี้ครับเพราะเดี๋ยวแต่ก่อนเข้าไปผมว่ามันมีสิ่งชั่วร้ายครอบงำอยู่เพราะทางนี้ทางนู้นก็มีเดี๋ยวนะสรุปว่าเข้าทางนี้หรือเปล่าโอ้โอเคเข้าไปแล้วก็ให้กลับออกมาแล้วก็นี่ฮะขอกระสุนเยอะเลอะโอ้แฟร์อยากได้ปืนยิงโบ้อะ2โอเคแค่นี้เองล่ะไหนบอกว่าจะมีเลื่อยเชนซออ่ะขออาวุธแบบเบิ่มๆหน่อยได้ไหมขอดูหน่อยเข้าไปข้างในคือคงไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมไปดูหน่อยมีแถมอะไรบ้างไหมไม่มีเลยนะเคยให้แฟร์มา2 อันโอเคไม่มีอะไรเพิ่มมาให้
ก็กลับครับมีอยู่4 นัดสุดท้ายเราลงไปทางโน้นโอเคแล้วต้องไปทางนี้ขอบคุณบุฟเฟ่ว่าเตรียมตัวได้บวกเร็วๆนี้แน่นอนแสงสว่างกว่าทางโน้นมันเลอะเลยเดินเข้าใส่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 เอาไปกินดิเอ้ยมีกระสุนซัพพอร์ตไหมเดี๋ยวสวย2 นัดจุโอเคต้องเก็บพวกลูกกระจอกแถวนี้ก่อนฮะทางไหนได้ยินเสียงอยู่ต้องผ่านป่าไปทางนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราเก็บแถวนี้ก่อนติกน้ำอยู่ทางโน้นให้กระติกกาแฟครับระวังอาจจะเป็นล่อให้เราไปเอาของอะก็ไปที่นั่นส่วนทางนี้นี่ก็เดี๋ยวจะไปทางนี้ไปได้มีแสงสว่างส่วนทางนี้ไปไม่ได้เพราะเรามาจากทางนี้โอเคเลาะซ้ายไปเลยถ้าอย่างนั้นแสงสว่างกับ2 นัดสุดท้ายก็ตึงมือทีมกันนะครับเนี่ยโอเคแสงสว่างตรงโน้นจากทะเลทลายหาของครับไม่ใช่เหรอฮะผ่านไฟฉายซัดซะหมดเลยกดซะหมดแม็ก
งไม่น่ามีเลยนะครับงั้นไปเถอะเซฟแล้ว2 นัดสุดท้ายผมว่านี่เลยครับองค์เดียวหายไปเลยดีกว่าโอ้ติดโอ้เดี๋ยวฮีอ้าวกระโดดเลยยังไงยังอยู่นะถืออุ้ยเกือบว่าใช้ไอ้นี่ไปเลยแล้วกันครับที่มันแคบความชั่วร้ายก่อตัวรีโหลด3 6 9 12 4 ตัว4 ตัวพวกมีเลื่อยเชนซอเนี่ยแอบกลัวแล้วครับไปด้านบนสุดของโรงสีโอเคถ้าอย่างนั้นก็เก็บของก่อนแล้วกันฮะโอเคดีเห็นแล้วเก็บสิครับหน่อยผู้ช่วยในอำเภอที่ลากต้นไม้ The logging site was a mess. The modular office had been pushed off the cliff. Deputy Thornton climbed up from the wreckage excited, breathing hard from the exertion. Nobody there. It's weird. Don't you think that's weird? Bored, Mulligan let out a mighty snort. Hell, it's always weird, Thornton. Just a question of sorting out what kind of weird it is this time around.ขึ้นไปกว่านี้ที่เฉลี่ยเท่าไหร่ครับWhen Barry saw the darkness attack the visitor center, it made him a believer. The men Al said he'd shot, they hadn't been just locals on crank. Somehow the world had changed, like the channel had been switched without warning. You think you're watching a sitcom, and you're really watching a horror show. When the birds started attacking the cabin, Barry wasn't surprised, just terrified. Okay.แฟผมว่าเตรียมตัวได้บวกแน่นอนครับมีกระติกกาแฟบอกว่ามีเลื่อยเชนซอฮะหางไปฉากก็หมดแล้วด้วยต้องอาศัยแฟครับขึ้นไปบนสุดนี้ใช่ไหมพ่อหนึ่งทางปีนอยู่ทางนู้นฮะมีอะไรซุกอยู่ตรงนี้ไม่มีนะโอเคไป
ใจเย็นคุยกันก่อนคุยกันก่อนโอเคดนตรีบิว Beware of Widowmakers. โอเคไปดิขอของเพิ่มหน่อยขอของเพิ่มหน่อยอยากได้อาวุธเพิ่มโอ้โหช็อตกันเหรออ๋อเวลาสัตว์สวยสวย7 นัดโอ้อยู่ตรงนู้นโอเคดีที่ผมอ๋อเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อนหยิบมาขอดูหน่อย Shadows stirred and the wind picked up as I ran through the forest. I felt the dark presence turning its gaze toward me. Then the moonlight was blotted out by dark shadows that raced violently across the ground, moving too swiftly to be natural. Darkness gathered between the trees and melted again to reveal the taken. No natural path had brought them here. โอเคเหมือนจะมีบอสโอ้โหมาดูแบบนี้เตรียมตัวครับเตรียมตัวไฟน่าจะเป็นบอสประจำด่านหรือเปล่าเลยถลายหน่อยแถวนี้ไม่มีอะไรนะสำรวจครับเราต้องสำรวจทางนี้ที่ไล่โอเคต้องแสงสว่างมาละมันมาละโอ้ยมันติดเหลี่ยมนี้โอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนปืนแล้วคุยก่อน3 นัดสุดท้ายวิ่งหนีไม่ได้วิ่งไม่ทันฮะไม่รู้นะในความคิดผมวิ่งไม่ทันที่จริงเขาคงอาจจะแบบวางแฟร์แล้วก็วิ่งหนีไปเลยก็ได้อะไรประมาณนั้นหรือเปล่า
สั้นผ่านไฟฉายโอเคถ้าเจอตัวใหญ่นี่คือหัวด้วยมันมีอะไรให้แบบมีแผ่นไม้ให้หลบแบบเนี้ยมันคืออะไรผมคิดไปเองหรือเปล่า Cloaking is a hazardous occupation. โอ้โหตัดไม้เหรอตัดลูกปืนนี้ก่อนนะหมดยังหมดแล้วนะคงไม่มีนะคือบอสใหญ่แล้วนะหรือเปล่าแต่เหมือนว่าน่าจะมีอีกแล้วแวบคือต้องขึ้นไปที่ข้างบนงั้นผมขอแวะโอเคไม่มีอะไรนะบางทีก็ออกนอกทางไปเรื่อยครับแสงสว่างเกมอีกแล้ว Barry? Ow! The porch is covered with birds. They've got all Hitchcock on me. Stay out of sight. I'm on my way. Don't open the door. What am I, crazy? Stay hidden. I'll be there soon. Just make sure you keep the lights on.อีกาอีกแล้ว I still had to reach Barry at the cabin, but at least I was out of the woods. กลับไปหาแบร์รี่แต่ผมคิดว่ามันคงไม่น่าง่ายครับโอ้มีรถโอเคมีแสงสว่างครับหนึ่งThe FBI agent's command froze me in place. I considered surrender. It was all falling apart anyway. I could give in, let someone else deal with it, but it felt all wrong. Call it instinct, his posture, the way he held the gun. He was no friend. Shots ringing in my ears, I leaped for the hole in the fence and stumbled into the darkness beyond. Okay. ห้องน้ำดนตรีอย่าบิ้วแบบนี้
อะไรเอ่ยกุญแจ A story is not a machine that does what you tell it. A story is a beast with a life of its own. You can create it, shape it, but as the story grows, it starts wanting things of its own. Change one thing and you set off a chain reaction of events that spreads through the whole thing. The characters have to be true to themselves. The events need to follow a logic that fits the story. A single flaw and the magic is gone. The story dies. Alice dies. Alice จะตายมันยังไงฮะ You can harm our nation and yourself. ลูกปืนไปกินดิจัมป์สเกร์ต้องไปดูห้องน้ำหญิงด้วยเก็บกระสุนปืนล่าสัตว์บรรจุเท่ากับมีอยู่โอเคมันช่างจ้าซะเหลือเกินโอเคกลับไปหาแบรี่ทางมันตันโอเคมันมีอีกาอยู่ทุกที่ผมว่าอีกามันต้องเป็นอะไรสักอย่างเลยตอนสุดท้ายแน่ๆเลยครับหรือตอนที่เฉลยรถบ้านคงไม่มีอะไรแถวนี้แล้วมั้งแต่ว่าขอดูหน่อยครับโอเคขึ้นรถไปมีเซฟเกมด้วยเร่งบังคับโอเคคือต้องหลบใช่ไหมหรือว่าชนมันได้เลยเอาใช่ไหมเองจะเอาใช่ไหมอ๋อนี่ไงมาดิแล้วก็ชนแม่งเลยมาจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมโอ้ยนี่โอเคโอเคเพื่อเร่งไฟกด E เพื่อลงโอเคคุณสามารถเปลี่ยนบังคับรถในเมนูตั้งค่าได้ไม่เป็นไรเนี่ยดีละโอเคเร่งไฟเมื่อวันนั้นแล้วก็ชนนี่ไงขับรถเหรอเอ้ยเปลี่ยนรถได้ด้วยล่ะโอเคเข้าใจละรถแต่ละคันจะมีแบตเตอรี่โอเคเอาขึ้นคันนี้ก่อนไปขอซิ่งหน่อยขอรถคันนี้ไปซิ่งหน่อยมีอะไรกระพริบอยู่ที่ต้องมีรถขนไม้มาขวางทางตลอดเลยครับนี่โอเคหรือว่าเกมนี้มันเล่นได้2 คนขับรถคนละคันอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าทำไมมีรถ2 คันให้ขับอ่ะต้อง
เอาคันนี้ไปดีกว่าแบตเตอรี่ชาร์จได้มาแล้วอ๋อโอเคชนไปดิอ๋อมีรถเป็นระยะแบบนี้นี่เองโอ้อย่างนี้เพลินสิครับค่อยๆฆ่ามันแบบชิวๆเลยมามีรถโอ้อันนี้คือรถที่แบบอ๋อมันเสียไม่มีอะไรโอเคขอไปดูรถกระบะหน่อยจริงจะขับไปเลยก็ได้ให้มันสิ้นเรื่องสิ้นราวครับลีลาอะไรก็คือผมอยากจะเล่นแบบนอกกฎโอเคไปนี่มีรถ2 คันคอยสลับกันใช้มันตีนิ้วละนี่ไงจะเอางั้นเถอะหมดมาละหลายคันอยู่แล้วไปเลยแล้วกันครับโอ้เดี๋ยวก็นี่แน่มาโอ้มันต้องมีของตามลายทางนี่แน่เลยครับปาเข้าไปจะ3 ชั่วโมงแล้วครับว่ามีของกับพริบเลยนะฮะนี่ครับมันต้องทะเลทลายไม่งั้นมันก็ไม่เจอของพวกนี้ครับความสิ้นหวังของ There was no misunderstanding. Cauldron Lake was where Alice and I had stayed, but there was no cabin.And no island. I was missing a week. What had happened to me? What had happened to Alice? I
had to get her back. I couldn't face life without her. ไปแล้วจะเอาว่างั้นเถอะเอามากินลูกปืนไปดิเนี่ยมันมีทางให้เรามันทะเลทลายนะครับโอเคอยากลองยิงอีกามานานละยิงไม่ได้ครับจะได้รู้ว่ามันยิงไม่ได้ข้างบนนี่เราจะเข้าไปเลยหรือเราจะขึ้นไปทางโน้นมีกาเต็มเลยเราขับรถเข้าไปดีกว่าครับผมขึ้นไปดูข้างบนก่อนดีกว่ามันก็คือทางเดียวกันอ๋อคืออันเดียวกันนะฮะเซฟเกมเขาบิ้วให้เราแบบเร็วแต่ผมว่าเรื่อยๆครับไปเนืองๆอ๋อเซฟเกมเป็นระยะมีรถให้เราใช้เป็นระยะแต่ผมชอบรถกระบะคันนั้นครับแกร่งดีกระบะพันแก่งว่าน่าจะใกล้จบตอนนี้แหละคนที่2เราต้องกลับไปข้างบนเลยแต่ว่าแต่ของมันคงไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งนะครับเพราะว่าเราเก็บไปหมดแล้วอ่ะแต่ลองดูล็อกไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมอันนี้คือทางที่เราไปตอนแรกตู้ยาไม่มีอะไรแล้วงั้นก็คงไม่มีอะไรนะครับงั้นก็ไปขับรถซิ่งขึ้นไปเลยสุดท้ายก็คือ
มาเราก็ต้องเดินบู๊ควงปืนเข้าไปดนตรีบิ้วไปทางไหนเนี่ยอ๋ออีกาลูกปืนเพียบโอ้ยนี่แหละ The flare gun was probably the best weapon I could imagine against the dark things I was facing. น่าจะได้ลุยบอสแล้วครับแบบนี้4 นัดโอเคเต็มนี่ของดีอยู่อันนี้ครับเนี่ยมีคนเอามาวางไว้ให้กลับไปหาแบลลี่นี่มาแล้วเอาไปกินสิไอ้หนู3 ตัวมาใกล้ๆมาใกล้ๆกันหน่อยมาใกล้ๆกันหน่อยรอให้มาใกล้ๆแล้วก็ขวดไปแบบนี้โอ้เดี๋ยวโป๊ะไปดิโอ้ยตัวนี้ถือครับหาโดนเก็บไปมีอะไรกันที่โหลดนัดสุดท้าย2 นัดสุดท้ายโอเคตอนนี้คือเราเคลียร์หมดแล้วเซฟเกมน่าจะมีอีกครับดูจากทรง It was the kidnapper. You son of a bitch! Where's my wife? Enough horseplay, Wake. You deliver the manuscript, and you can have your woman back. Simple as that. I don't... Listen. I'm gonna need time to finish it. I still need to write the ending. I need a week. It's not done? I need a week. 2 days. The old Bright Falls coal mine is nearby. You can find it easy, city boy. The main building, there at noon. You bring the manuscript, you'll get your wife. If not, well, get me? Yes, I get you. มีอีกาเนี่ยนี่คือเราเข้าหมดละดนตรีบิ้วไหมอีกาเต็มเลยระวังนี่เผาอีกาเป็นอีกาชั่วร้ายเหรอนี่กลุ่มนี้ไปBarry had talked about birds over the phone. นกนี่ฆ่ามันสอยมันจะไฟฉายโอ้ชักเวียนหัวครับก้มเงยโอ้โหกระสุนเต็มอิ่มโอเคผมว่าเตรียมตัวจะไฟบอสครับ
them got in here before I blocked the chimney. This isn't normal. These birds are weird. อะไรอ่ะโอ้ยแม่ควรเอาของโอ้ยเดี๋ยวนะไฟบอสเหรอมาเอาไปกินกัดนกโอเคเดี๋ยวเจอหมดยังเอาไปกินดิงั้นเอาดอกนี้ไปกินดิเข้าบ้านได้ไหมงั้นไม่ยากเข้ามาแบบเหลือเฟือต่อไอ้นี่แหละครับจะโบ๊ะผมมันจะโบ๊ะด้วยนี่แล้วเอาให้ล่วงจุกเอาให้ล่วงหมดนะ Hey, Al. I'm sorry for thinking you were having a psychotic episode, man. I sent Barry to the town to ask around about a man fitting the kidnapper's description. He'd go through the archives of the local paper. Perhaps he could learn something. Anything about the island and the cabin that had disappeared. The man wanted a manuscript. I had to try to write him one to get Alice back. For me, the supernatural had always been nothing but a metaphor for the human psyche, a tool to use in writing fiction. Now, it was happening for real, and I couldn't put a single word on paper. Barry Wheeler speaking. This is Rose. Rose? I found Mr. Wake's pages. Oh, you sweet, brilliant girl. Could you and Mr. Wake come get them? I live in the trailer park outside the town. We'll be there in less than an hour. Bye now. See you soon. Have a great day. Hope you come back soon. Welcome to the old dear diner. Good girl.
มันอะไรยังไงครับเนี่ยจบไปอีก1 ตอนแน่ๆเลยฮะบทที่2ป่าไปเกือบ3 ชั่วโมงฮะเป็นเกมที่น่าติดตามดีครับเนื้อเรื่องจบบทที่2 Previously on Alan Wake, Alice has been kidnapped. Alan, please help me. Alice? You'll do exactly what I say if you ever want to see your wife again. I can't tell anyone except my agent Barry. Damn it, Barry, they'll kill her. You're my best friend, and I'm worried that you're not right in the head. The ransom is a manuscript I supposedly wrote that's coming true before my eyes. It happened just the way it was on that page. So dark. I have found only a few scattered pages. I want the entire manuscript. The deadline is in 2 days. I found Mr. Wake's pages. Good girl. บทที่3ไถ่ตัว How the hell did she get her hands on the manuscript anyway? โอเคครับหยุดความสนุกไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับนะครับอลันเวกฮะผ่านไปเรียบร้อยแล้วครับบทที่2ส่วนบทที่3เดี๋ยวมาติดตามกันในไลฟ์ครั้งหน้าครับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาตั้งแต่ต้นนะครับหรือเข้ามารับชมย้อนหลังขอบคุณทุกซับสไครต์ทุกไลค์ทุกแชร์ที่กดให้เจ้าสนุกดีครับแล้วพบกันใหม่กับอลันเวกในพาร์ทที่3ตอนต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ